kang koraksa resamung haparni borok ani thuyo resamung samung habjak seraini simino tabuk bawa je resamung haparni athui abahai tabuk botongo tai ang Dophani samung tangtutibo jora jora kha tongthaya angpuru bakhano herang denan bagai uram uram sak sak nok rogo bo resabo gitarok tamo mijungati chorcha khlayo norok nukhana salgisa saka ang uram uram no waitham waibrei kubui biswanath ni Facebook page tei bai nani YouTube channel tirok ang waisa waini phaikya resamung mosamung nokti koglam rok salaikya hingke ang jepropono agi rong simpono jepuru resamung mosamung notui kok sapro ang shooting logo bosawo se sini boro rok no ebaka ani project logo je kaham khe lip sync khadi sini borok ni gobang kuk no lip sync kathaya te tabu jeta trend choli ui tongmani gobang ma reels rok samjago Facebook o handi hayakeba Instagram o gobang ma borok ni reels samlayo kebo mosamung notui kebo resabung notui kebo haino bo reels samlayo ang monayo jora jora jepuru jora mangke jepuru Instagram Facebook YouTube khuloke reels rong nayo ang sini borok rong nayo phata rong nayo tamni hinba reels rong ni bising tibo srengjanai tongo je srengjanai ang srenggo je srengya manina ang srengya abo haiken omia by the way khoroksa ani monai by kok salaite boy ma salaga chini borok ni kebang kung tangi lip sync milia lip sync ke eta yang audio choli ui tonga bai is a bukhu ule khlamani abo kathaya keboni ki latency problem kisa leri phayo keboni advance thango kebang kuk no om hainu ta ani observation nuk mani engke monai ma salakya am monai khorsa bobo artist no plus ani monai engke tahu gobuni mili baya tabu musin borok ni engke bor ni seba o je phatarni khorsa bata bahano bor bahano kill pol kaisa ang bono follow khlayo nayo bon gang asake perfect ungjago borok hindi si kongmanya hapen borok hindi no asake naithoke khlayo borok no borong thani sereng thaitongo hne sing borok ni kogrok salaikya engke salaipur salate salte engke boni seba ang tesa kaham khlaiman bla tangi kaham khlaya ne sade engke hadeng ga munai sa phading kaisa test khlaine lenda engke kaisa ni bela kan favorite sabung hindi gan abang age bonor kaisa ang ani kaisa ang phang ni kale panda thangpuru kaisa abono ani bor ni family be kaisa masala mena apro to ang tipra mota sa khaya ko tipra mota sa asa ko azoron video no bahani kazaro viral khare suka ko khaima sala kya je boda Dophani samung tangnai boda Dophani mo thangnai biang thangka bor ni greater tripral podare pot kobrok ang sungna naiman ke ba sana naiman ke ke mia amai khade ar samung no khlaikya khaine lekya nge khlaine just abono upload khaine kuno tongmani yanke aro save khaimani audio phaya ongo wai thamai bri try khai chaito gine kya audio phaya nge monai saudar abono phachaga upload doinai download khaina khangke audio torogo gang saka olodo buirok biang wa subai ono sairo do song ono amake thanga nge do khaine no hne ang abono save khaina man abono ang aro dir khale oro phacha khaine mani kubunyo download thangka gang logolong 2-3 minute khna ang abono delete bu khlai reka nge oma sabsan parakhan se anu boi rohanan chengkha tam sabo nin video hai viral tola ai tam boi lang ba ara video to kun saya kari saya happen no chini boro ro kisa taburon ni politics himi tongkha ba ko kisa Dophani samung khai tongkha hangno
boro saya sanamui boro rono bahake siklegi mano bahake tola tiklai mano abono mang chaitagyo chaitoglayo peba jotonin kaisa personal life tongo personal family tongo tesi ang khoroksa rusamu hafarni boro ta tangi o video khlajaka ang abono bo nong thanibo sabai sukrui saka ang sa no kaham ke jaileri naini lo video ro no o live pay no repeat khainai mano je o je Paul kilni kok saka ang lip sync million kok salake aba hani rusam kaisa adda asute amahai kaisa kok angkota kangke tabun chin boro release angle am tik nai ara nang jagya je yang rusam chori tongo bukhuk milia ne am tiro no sare sate do hang khalian ke ang om tik kisa rusam musang hapani borok taisi rusam musang hamjane borok kangke ba kangke aing kaisa kaini hinigan de abang khata juya ani jatang manmani jata ang khata jumani ne or samuna ang select khaini hain just waisa try khaini mini lip sync lo motamoti milika okay nai thajja thanga bono save khai to ni sibano ne save khaini mini save lengo haipono audio phaya instagram tik khai mani bla keno abono bahake narangse ni mane monai sawo o kaisa lama tongo phatsake upload khlainai abono download khlainagi ulo delete khlai pidi ang to bon barbar saka ulo to biang buyo bono saya kan sobai no jaga tahu saya no sa tahu to bar sang ba dara monai to ma ke khlaini mano te ala to kun osril bukui kun saya bukui ke o angze onti troll khlai to nai ba saya wa su to nai ani khapangni takhuk te bukuk mare kising ani okara sakara nang koyo tai yak jor khlai nong thaniwo koi sanamusungo omo hai rono viral ta khaidi hanji sin dofa gilejak hanji sin dofa usrujak kaise encourage khaidi or rusang musang no tuinai se asuk ke khlainge next to musasa khlain thangka bukha mithigu khlai maya angi thangu Dophani samang tana phono je samang ang agi bar sauje sing agi wo rusam musang bisinti bu sing joba khlai phailene borok sing belai phaid ma khlaga sini rusam tini je asuk kok borok rusam musam kusuk bere mo sok mani aron ungkologo sin kisala kolom titong sing bagi belai phaid ma khlaga rusam recording ro tinai bahabe sing kubundo phorobai sing sikilgi tonja sep sabrza ya am haironi yak no besik kosto ko sing kasabi abo sing saimano tabu je artist ro tabu je sabnai musana to borok to hakumun hafar kumun man pheke sini jora to sing rang to man ya riksa bara gari bara kise mese pula manja jau ang first apun mutuman ang pula program khainai dak plan thani apro rang mauni 35 rupees only 35 taka rang man aprang aboni yagulo 100 150 300 kamang tonen jaka ani kicing bondo rakesh bo singba baksakan sing or sam hapara phaile 99 2000 simi sing ma ke sing struggle khlai phaimani oma ke phaite ke tinis to tangsar sabi 5000 manai tongo 10000 manai tongo belai singla puru bebagi whole team se singa singmaya 300 ke mase besik bosok thangka abni yagolo 500 phakya am pore 1000 1200 1300 oma ke mang sing start khai phakai ajoro सरकार program logo subsidiary jagya sing abonti fight khlaikya khana nai kare bahai ke amon development to be man abo sing chaitok laikya modern bahai ke khlainai angabon sanamu sungo je o kaisa ani already anglo delete khlaika so ang je abono upload khaiton ang konyan musunga my humble request to you je abono immediately remove khaidi hege delete khaidi hege temon no ongai khaida ang legal action na haran nang bait dong nai tam hemba without any permission omono no upload khaimenya so ang koinai je omono upload khaidong nai hege ba viral khaidong nai rono ang koinai musungo hamja khen nang de abono save khaidong ni personal babi nang nai di so ang request khayo ya to ang ni ji se ang
abono ang upload khane tongmani ang nongno sabai sukur bi sai khana rakha je omoto by mystically ang siani bagi ang saimen bagi mane abono bahage audio phaiga apro monai saka je abono upload khane bon download khana munga logo logino 2-3 minutes jagono abang delete khaika so ang je to abono ang public non renani hingga ang nijino an status ma rimang khumga just oboto ang renani tongmani ya Ribu mungsaling ya hepan ang Simon it omo hairong ni bagino renani musung ya. Rekangkana troll kainai saya kok sanai bodo Dophani samung tangnai bodo haidai kotoro kong kuk sitra kainai bang Simon jin worok di tamung samung nang sisu kata bula han bagino. So hadan takuk tai bukuk song nang koinai abono setilit kaina bagi bai omono ignore kaina bagi. Datono nong hambai ya pori tisa kurmu ya pori ano Jor kisi sa ani clarification anan bagi payment ya Facebook bayna ang orang motaka hambai